Ka·sara ripengrang, dingtangmancha ia nambegipa sal aro somaina anga Nokgipa Isolko anga mitela. Aro na·simang sakantiko an·tangtangni kamrangko gale ia nambegipa programo bakko ra·na re·baanina anga pilakna ska, na·simang sakantikon anga gisik ka·tong gimikchi mitelna ska. Re·anggipa bilsi 4, bilsi 4 adhani gisepo an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrangna ia NPP MDA government dingtang dingtang cholrangchi dingtang dingtang program aro schemerangko implement ka·achi ia nokdangrangni janggi tangani gadangrangko tangdoatna chinga kamrangko ka·aha. Piggery Mission-ni through ong·jamaina, Lakadong Mission, Ginger Mission, Jackfruit Mission, Aqua Mission, Focus, Focus Plus, aro ia Progress Mission. Ia dakgipa dingtang dingtang programrangni through bang·a dakchakaniko an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrangna ia re·anggipa bilsi 4, bilsi 4 adhani gisepo chinga on·aha. Focus aro Focus Plus-ni through da·alo Meghalaya state-o 4,00,000 ba 4,50,000 nokdangrang game ge·e cha·enga. Ia game ge·e cha·gipa nokdangrangna chinga Focus-ni through group account-o 5,000 aro Focus Plus-ni through personal account-o 5,000-ko chinga chipatenga. Ian Meghalaya government ba Meghalaya state-ni itihaso an·chingni game ge·e cha·giparangna welfare scheme ba tangka paisa on·ani ba dingtang dingtang namgniko on·ani programrangni gisepo dal·batgipa program ine aganoba gualani dongja. Aro Meghalayasan ong·ja, indiba North East gimikon ian an·chingni game ge·e cha·giparangna dal·batgipa welfare program ong·a. Unigimin ia apsan line-on da·alo chinga ia Progress program-koba an·chingni game ge·e cha·giparangna dakchakaniko on·na chinga program-ko da·alo ong·atenga. Ia program-ni through chinga wak bi·sarangko beneficiary-na chinga sualgen. Aro dake chinga dingtang dingtang block-rangchi ang·e chinga state gimikon da·alo ia program-ko ong·atna aro beneficiary-rangna chinga ia wak bi·sarangko sualemung janggi tangani cholrangko ba janggi tangani gadangko tangdoatna chinga cholrangko on·enga. An·chingni Meghalayao komioba 18,000 metric ton-ni wak be·enni demand ba consumption bilsiantian donga. Indiba ia 18,000 metric ton-oni adhakode an·ching gipin state-rangoni, gipin biaprangoni an·ching ra·baeming breenga. Uni ortode 50% tangka paisarangko an·ching gipin state-rangna, gipin manderangna an·ching on·atenga. Maina an·chingo production chu·ongja. Unigimin an·ching da·alo production-ko bariatna man·ode, ia wak bi·sarangko an·ching chileming number-rangko bariatna man·ode, ia an·chingni wak be·enni demand-ko bilsiantian an·ching gipin biaponi ra·bagija an·chingan Meghalayaoni an·ching ia demand-ko chu·sokatna man·gen. Aro iako dakachi an·chingni game ge·e cha·giparangan, an·chingni rural household-rangan namgniko man·gen. Unigimin da·alo ia miksonganio chinga ia program-ko dakenga aro dingtangmancha anga na·simang sakantikon ia program-o bakko ra·anina anga mitela. Aro an·chingni Animal Husbandry aro Veterinary Department-ni pilak officer-rangko ia nambegipa program-ko organize ka·aninaba anga gisik ka·tong gimikchi anga mitelna ska. Aro mikkangchiba jedakode ia program-ko aro nambate, dal·bate chinga dakna man·gen, additional da·o chinga crore 25-ko anga sanction ka·enga. Da·o crore 16 ba crore 18-ni first phase-ni scheme donga, aro second phase-o chinga crore 25-ko additional tangka paisarangko chinga on·gen. Aro mikkangchi nanga ong·ode, aroba chinga tangka paisarangko dapeming, ia program-ko chinga maximum beneficiary-rangona chinga sokatna joton ka·gen. And I hope that in the coming years, not only Meghalaya will be self-sufficient in pork production, but we can also become suppliers for the rest of Northeast. Because as we know, pork is in high demand in whole of Northeast. And hence, we should not just look at our Meghalaya market, which is huge, but we should also think and plan for the future, the next 10, 15, 20 years, where Meghalaya could be a production house to meet the demand for the Northeast region as a whole. So with these few words, once again wishing this program the very best and thanking each and every one of you for coming for this program. Thank you very much. Khublei, mitela, and Jai Hind.